Kaasyan na kam, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi asika kaasi, tapno maamuan ti sangalubungan ti pagayatam, ken ti bileg mo amang isalakan. Diyos, daydayawen da kakuma dagiti tattao. Wen, amin na tattao, daydayawen da kakuma. Gloria qua ken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, no kasano itiugma, kasta nga agnanayon, kumalaeng. Amen. Amen. Santo, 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 Diyos na maswa, nasa pakamang nagdayayang kamay. Santo, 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 sinaayat kaluang sona, awanin ka na. Santo, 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 Diyos na maswa, nasa pakangan ay dayaw ken kaapong. Kerubin ken serafim at marintumengda, agrupap ken ka, awanin ngaran. Santo, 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 awagan ka, uray manang pasuldi, makita gloria, kasihanasan Juan, awat pagkurangan, manyakabalik, asikenayan. Santo, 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 Diyos na maswa, pinangalit mo idaydayaw ka. Santo, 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 nasinaayan kaluang persona, awanin ka na. Amen. Agkararag tayo. Bendito ken managayat nga amami, Diyos amami nga nailangitan. Iti daytoy nga panagdaydayo mi wa Apo Diyos, panang celebrar mi, iti World Communion Sunday. May palagip kada kami maneno Apo Diyos, iti naindaklan nga panagayat mo kada kami.
Nga inted mo iti bugbugtong nga anak mo para iti panakaisalakan mi, O Diyos. Bendisyonan niyo kung mga rod apo, iti income, panagdaydayaw ken ka. Palubusan niyo man yan, O Apo Diyos, iti Espiritu Santo nga aggaraw. Tapno iti kasta, O Apo Diyos, iti income, panagtulnog, iti daytoy met nga late month of Father God, kada kami nga laiko, ket maparegta iti income panagserbi, ket maparag, O Apo Diyos, iti pamati mi. Ket agtultuloy kami, O Apo Diyos, nga agserbi, para laeng ken ka, ken iti panagtulnog mi, iti panangi, commission mo kada kami, O Apo Diyos, nga agbalin kami nga disipulom, ket agaramid kami met wenno, mangayab kami met, O Apo Diyos, ti agbalin nga disipulom. Daytoy kuma, O Apo Diyos, iti nalawag nga makita mi, ket dawaten mi, O Apo, ti Espiritu Santom, nga mang-guide kada kami, O Apo Diyos, tapno dagito iti maaramidan mi. Dagito iti dawat kan kararag mi, iti nasantuan nga naga ni Apo mi nga Jesus. Amen. Tilamisaan iti Apo ket lugar iti panagkaykaysa, parabur ken panagkakapya. Ngem dumatag tayo iti lamisaan ni Apo ang mga wit kadagiti dadagsen ti lubong, ken dagiti bukod tayo apanggep, nga isut mangbingay-bingay kadagiti puso tayo. Pinalubusan tayo ti panagduduma ti kultura, nasyonalidad ken opinyon tayo, nga nagbalin a pader iti panagsisina, imbes arangtay iti panagkikinaawatan. Ipudnumi iti kinaawan mi panagraem tayo, iti panagsagaba dagiti kakabsat tayo, ababbai ken lalaki, gapu iti gubat, kinapanglaw, wenno kinaawan hustisya. Ipudnumi dagiti basol mi, nga addaan panangidumduma ken panagpanakkel, mangukom kadagiti dadduma imbes nga ayaten mi ida. Iyasideg mi dagiti personal a basol mi, ken panakapaay mi, iti lamisaan mo, Apo, nga napuan iti parabor. Maawis tayo amin kakabsat, sino man ti kabailan na agparintumeng, agtarigagay nga mangikompesar, kadagiti nagkurangan, nagbasulan tayo ken Apo, bayat ti natal na at tukar ti organo. Manangasi a Diyos, iti imatang ti sangalubungan nga iglesyam, ipudnumi dagiti basol mi, pakawanen na kami kadagiti wagas, ken panawen anadangran mi dagiti dadduma, ket napaay daka, nga agbalin kam aman nakikapya, pannakaimam ken sakam ti lubong mi, buklen na kam ni O Apo kadagiti panakabingay-bingay mi, palukningem dagiti puso mi, ket pagsilpuem iti singgalot ti ayat ti mangyan ninaw iti nadayag, ken ti mangbinga nabingay a pagariam. Pagbalinen na kami nga may kari iti taraon nga ibinglay tayo, maysa a pannangan amang tipon kada tayo, kas may maysa ken Kristo Jesus nga Apo tayo. Amen. Amen. Paglanyagem ka
Kakabsat iti daytoy nga Domingo, ti panangurnong kadagiti sagot tayo kakabsat ket agpaay para kadagiti kababayan tayo nga nasalanta ti daytoy earthquake ijay South nang nangruna ijay Cebu at daiti naka-insert nga envelope kakabsat kadagiti liturgy tayo ket no we are prompted by the Holy Spirit, let us extend our financial blessings to our kababayans. Naimbag nga bigatay amin kakabsat, good morning! Sa paila kumata, ti agtultuloy nga parabor, ken kapya ni Apo Jesus, ti paina, ti tunggal may sa kanya tayo, kastamet tintay pa nang iselebrar iti World Communion Sunday. Ket iti bulan, iti Oktobre, ket isubat tawawagan tayo nga late month. So nga agtultuloy tayo nga agdayaw, ken agyaman ken kuana, iti daytoy kas panang bigbig tayo iti World Communion Sunday amin nga iglesia tayo nang nangruna dagiti protestante kastamet kadagiti katoliko ken dumapay nga sangsang kamaysa iti daytoy nga kanito nga iselebrar iti World Communion Sunday. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti kadwa tayo iti daytoy nga kanito nga naggapupay kadagiti na duma-duma nga lugar agyaman tayo kadagiti kakabsat tayo nga ni kabsat Noel Tangilig ayan from MPAC iti Mindanao, Jade Lozano and Crisa Castro from MINPAC Mindanao Philippine Annual Conference ket adda ditoy Manila at the meeting dagiti Board of Trustees
kadagiti na duma-duma nga komperensya ti iglesia tayo. Kaya dawik man ti panagtakdiryo, kakabsat. Ayan, nagyamang kami, ti panakipasetyo. Ken kastamet, ken Sara Marcos Martin, Katiana Martin from Villanueva, Bautista, Pangasinan, Villanueva, UMC. Kaya dawik man ti panagtakdir. Ayan, nagyamang kami. Ije ni Sir Homer Reverso, no anak ngagkamali da ito. Ayan, thank you. Ken kasnamet nga gyaman tayo iti kaaldana ni Reynald Atienza from Claveria, Cagayan. Kidawik ma, ayan, nagyaman kami kabsat na nakadwada kayo iti daytoy nga kanito ken kasnamet ken ni Kuya Jade Lozano ket iso ti Deya United Methodist Men President ijay Mindanao. Ayan, kitagyaman tayo. Dapat dagiti bisita tayo nga hami nga nabigbig, hami nga naala dagiti naganda kidawik man ti panagtakdiryo kakabsat. Saan kayo kung mga mabain, tapno kastak at mabigbig na kayo iti daytoy nga kanito iti uneg ti iglesia tayo. Kastamet kadagiti dati online, nagyamang kami, tagtultuloy a panakipasetyo iti Central United Methodist Church nang nangruna dito'y Ilocano service. Kaya't tultuloy kidawik man ti panangip-share and post yo ti link na sa pulin nyo lang ti Central United Methodist Church. Tapno kastak at i-like yo, tapno kastak at dati notification, kadagiti na dumaduma nga aramid, ket no dakay dito'y Metro Manila, ket silulukat, iglesia tayo, dito'y Central, kas kaunaan nga protestante, nga iglesia dito'y Pilipinas, ket maragsakan kami nga makadwada kayo. Ken kasnamet, kakabsat, nga kablaawan tayo, dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas na ni Dr. Joyce ba ito? Ni Dr. Joyce Domingo. Ayan, into no 6. Kininanay Rosario Bayudan into no 8. Ken sinopay dagiti agkasangay kakabsat kidawek man ti panagtakdiryo no adda dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas ket kablaawan na kayo. Kaya tagtultuloy nga ti bendisyon, parabor, kinapo ti ipaay na ti tunggal maysa kada kayo. Kas padamag kakabsat, maawis kayo nga dati mapasamak nga konsyerto, ijay Philippine Christian University, mangrugi ti alauna no hanak nga agkamali, aging ganat trabii. So may dati ko mabalasan ko nga buridik ti mangtid ti daton nga kantang busy sata alas 11 kano ti kwada ti iapanda ijay PCO tada ti konsyerto da kas miyembro iti choir ijay high school department ijay Philippine Christian University ket maawis tayo no siya sino man ti kahit nga apan agbuya ken kastamet nga kidawemi nga into no Domingo ada mapasamak nga junior level quiz B. Paset iti National Bible Quiz. So maawis dagiti amin nga agtawen ti 12 aging ganat 17 ket asapulin nyo lang ni Teacher Medi. Ken kastamet nga into no October 25 iso iti Lay Servant Conference tayo. PAC Wide Lay Servant Conference nga idangulwan ni Fiskal ay so ti agpangulo kanya tayo tata ket daytoy ket maramid mangrugi ti alas 8 ti agsapa aging ganat alas 4 ti malim ket ditoy Central UMC ti pakaaramidan na ket dagijay kakabsat ti dadumapay nga padamag ket agtultuloy nga kidawemi ti panangikarkararagyo ken kastamet dagiti na dumaduma nga aramid ti tunggal maysa kanya tayo ket agyaman kami met ti panaki-support tayo iti special offering nang nangruna ti napasamak nga ginginid ijay Cebu dagiti naglabas nga aldaw nga nasurok nga 6.9 kano ket datay maysa nga pastor tayo ni Pastor Joey the Vesper pastor ket adda isuna idi kanito nga dijay adada sang Cebu Bukel nga pamilyana ket adada idi ijay Cebu idi napasamak dijay nga gingined ket agtultuloy tayo nga ikarkararagan digiti kakabsat tayo kapamatyan tayo ken kailyan tayo
nga agnanaed ti intero iti isla iti Cebu kakabsat. Iti panakaibasa iti nasantuan nga surat, manipod iti may kadua surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Iti umuna nga kapitulo, manipod iti umuna nga bersikulo agingga iti 10 ket 4. Ken ka Timoteo apatgek nga anak, sapay kumata ti Dios Ama ken ni Cristo Jesus nga apo tayo, timangted ken ka iti parabor, asi ken talna. Siak ni Pablo nga apostol ni Cristo Jesus, gapu iti pagayatan ti Dios, tinaggapuan daytoy asurat. Naibaon nak amang ipakaammo iti naikari abiyag, ang magunudan tayo babaen iti panakikaykaysa tayo ken ni Cristo Jesus. Agyamanak iti Dios a pagserbiak iti nadalus a konsensya, kas iti panagserbimet idi dagiti kapuonak. Wen agyamanak ken kuana iti panakalagip ko ken ka, kadagiti karkararag ko, iti aldaw ken rabii. Malagip ko dagiti luluam ket mailiwak unay a makakita ken ka, tapno mapuanak ti rag-o. Malagip ko tinapudno a pammatim, ti pammati a nagtalinaed nga immuna kada apong mo a Loida, ken nanang mo a Eunice. Kapkap nekak nga adamet ken ka daytoy, isut gapuna nga ipalagip ko, aparangrangem ti sagot nga inted ti Dios, idi ipatay ko dagiti imak ken ka. Ta saan nga espiritu ti kinatakrot ti inted kadatayo ti Dios, no di ti espiritu amang ted kadatayo iti pannakabalin, ayat ken kina managteppel. Ngarud di kaagbain amang saksi iti apo tayo. Saan nakmet nga ibain as ibabalod ita, gapu ken ni Kristo. Makipag sagaba kakit di gapu iti naimbag adamag, kas mayan nurot iti pigsa nga ited ti Dios. Insalakan ken inayaban na tayo nga agbalin at tattao na, saan agapu iti naaramidan tayo, no diket gapu iti bukod na apanggep ken parabor. Inted na kada tayo daytoy aparabor babaen ken ni Cristo Jesus, sakbay ti pannakaparswa ti lubong. Ngem na iparangaren kada tayo ti parabor, babaen iti yaay ti mangisalakan kada tayo. Ni Cristo Jesus laeng, babaen iti naimbag adamag, ammo tayo a ginibusan ni Cristo ti panagturay ti patay, ket impakita na ti biag nga agnanayon. Dinutukan nak ti Dios kas apostol ken maestro, amangi kasaba iti naimbag adamag. Daytoy tigapuna asagsagabaek dagitoy, ngem sa anak a maupay, agsipod taamok no siya sino ti pinatik, ket awan duaduak akabaelan na nga aywanan ti intalek na kanyak, agingga iti dayta nga aldaw. Surutem akas pagwadan dagiti insuruk ken ka, ket agtaeng ka iti pammati ken ayat, akukwa tayo iti panakikaykaysa tayo ken ni Cristo Jesus. Babaen iti bileg ti Espiritu Santo nga agtaeng kada tayo, salwadam ana imbag dagiti natanok a banag ana italek ken ka. Amen. Kidawik man ti panagtakder tayo amin kakabsat, ti panangibasa iti nasantuan na surat ni Apo Jesus manipod ti Ebanghelyo ni Lucas, ti may ka-sangapulo ket pito nga kapitulo, versikulo 5, aging ganat 10 ket kastoy ti mabasa tayo. Kinuna dagiti apostoles iti Apo, pabelgem ti pammati mi. No adda pammatiyo akas kadakkel ti bukil ti bustasa insungbat ti Apo, mabalin nyo kuma iti daytoy akayo ti sikamuro, bagutin nyo ti bagi ket imulam iti taaw, ket agtulnog kada kayo. Kas ti pangarigan maysa kada kayo ti adda ti adipen na nga agar-arado wenno agay-aywan kadagiti karnero, ket sumangpit nga aggapu iti talon, kunam kadi ken kuana darasem ta umay ka manganen, saan kunam ket di ken kuana isaganam ti pangrabiik, sa kanto agsukat nga agserbi kanyak, takayat ko iti pannangan ko, kalpasan na mabalin munton ti mangan,
masapul aya nga agyamang ka iti adipen, gapu iti panangtungpal na, iti naibilin, saan? Kastamet kada kayo, no aramidin yon amin anaibilin kada kayo, kinunana, adipen kayo laing, inaramid mi laing, ti pagribingan mi. Diyos ti mang bendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa, kin panakadingeg, ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Itinapay tibiyang apo, ama ipay dito'y kararwa, kas panang tempo dyan, den at baybay, kadagiti tao adunay. Amen.
Giyaman tayo ti mensahe manipod kaligiti koro tayo ket agtultuloy nga wisin da kayo no siya sino man kada kayo kakabsat ti kayat na ti makipaset iti daytoy nga ministeryo iti koro ti iglesia ng Langruna ditoy Ilocano service. Kakabsat ken Kristo ita ti Domingo nga sangsang kamaysa tayo kas maysa nga iglesia tapno iselebrar iti sangalubungan nga panaglakam tinasantuan o komunyon. Kas kinunati encyclopedia, World Communion Sunday is a celebration observed by several Protestant denominations taking place on the first Sunday of October that promotes unity and ecumenical cooperation. It focuses on an observance of the Eucharist. Sigun met iti UMC resources tayo kinunana, according to Presbyterian Outlook, David S. Bell recalled that Dr. Kerr first conceived the notion of World Communion Sunday during his first year as a moderator of the General Assembly in 1930. Dr. Kerr's youngest son, the Reverend Dr. Donald Craig Kerr, who is pastor emeritus of Roland Park Presbyterian Church in Baltimore, was 16 in 1933. He has related that the World Communion Sunday grew out of the division of stewardship at Shady Side. Isang church po ito. It was their attempt to bring churches together in a service of Christian unity, in which everyone might receive both inspiration and information, and above all, to know how important the Church of Jesus Christ is and how its congregation is interconnected one with another. Daytoy nga aldaw kakabsat lagipen tayo ani Hesu Kristo kas ulo ti iglesia tayo nga isu ti kabuklan iti iglesia tayo kas maysa nga iglesia Kristiyana. Anyaman dagiti denominasyon tayo, anyaman nga sekta tayo, wenno pamati, nga mangitandodo iti panagkaykaysa tayo kas Kristiyano. Ket iti daytoy nga Domingo kakabsat, lagipen tayo, adaytoy ket maysa nga panangawag ni Apo Jesus kanya tayo, tapno abrasain tayo, dagiti ti Espiritu ti panagkaykaysa, ti uneg, ti komunidad tayo kas maysa nga Kristiyano. Nga bayat ti panaglakam tayo, iti nasantuan a komunyon kakabsat, lagipen tayo, nga tilaksid ti panagduduma-duma tayo, iti aramid, pannakaawat, agtultuloy tayo kuma, akas pasurot ken kamkaming ni Kristo, iti sangalubungan nga pagnanaidan tayo o kas pamilya, ti intero alubong. Itanga kanito, iyabkas tayo ti panagkaykaysa tayo. Babaen kanigiti simbolo ti tinapay, ken ti kopa, nga addaan tinauneg, nga kayat na asawen akay papanan kadigiti biyag tayo kas maysa nga Kristiyano. Isu nga adda dagiti makunkuna kakabsat nga NCCP, National Council of Churches in the Philippines, darigiti PCEC, ken CBCP, nga datayo amin nagkaykaysa, nga tilikudan iti naduma-duma nga doktrina, pamati tayo, ket agmaymaysa tayo, babaen ti lamisaan ni Apo, ti intay panaglakam, ket dayta ti awis na kanya tayo. Ti bilasak manipod iti Lucas 17:5-10, ket adda dagiti kayat na nga iparangarang ti tunggal may sa kanya tayo, umuna kakabsat, ket ti bertod uray no basit ti pamati tayo,
Apay nga ta nga dagiti adalan ket ti kiniddaw da kini Jesus ket ti pamati nga pabilgen ni Apo Jesus ti pamati da. Mabalin nga dagitoy nga kakabsat tayo agsagsagaba da. Ado dagiti masapol nga aramiden da ngem di da ammo ti pangrugyan da. Mabalin nga nabannog da kadagiti bibiyag da ket kasapulan da ti panang pabileg ni Kristo ti pamati da tapno kasta ket nakired da kadagiti sumangbay nga kapadasan ti biag nga daan kanyada. Idi na panda dagiti adalan ken Jesus namnamain da nga ti aramiden ni Jesus nga isuro na ket adda ipaay na nga sungbat. Daytoy ta aramiden nyo ngamin, daytoy ti plano ni Apo Diyos kada kayo. Ngem makita tayo nga ti panawen, idi mariknada, akasla agkurang ti pamati da, ket numampay nagturong da, ken Jesus, ken Apo Jesus tayo, agtultuloy da, nga kinidaw, nga pabilgen kuma ni Apo ti pamati da. Ket kastamit kada tayo kakabsat. Adda kadi dagiti kanito ti uneg ti iglesia tayo ket maupay tayo kadagiti bibiyag tayo kadagiti trabaho kadagiti pamilya gapo kadagiti kagagalad gapo kadagiti pamati tayo nga naduma-duma ken kastamet kadagiti kangrunaan na gapo kadagiti kapamatyan tayo wenno dagiti anak ni Apo nga nakalikmot kadagiti bibiyag kada tayo. Imbes nga isudat ti mangpakired, mangpapigsa kanya tayo, isudat mangpalupoy wenno mangpakapoy titunggal maysa kanya tayo. Ngem ipaganitget ti binasak kanyayo kakabsat nga haan nga ti kasapulan ni Apo Jesus ket ti kinawadwad ti pamati. Ngem ti tumutop ken ti kasapulan nga usaren tayo ti pamati nga adda kada tayo. Numampay basit ngem napudno ti pamati tayo akasla bukel ti mustasa kakabsat undasen dagitoy amangibanag nga dagiti imposible kanya tayo agbalin nga posible gapo iti grasya ni Apo Jesus. Kas ti panangiyakar iti sikamuro nga kunana mabalin mo nga bagutin ti puon ti sikamuro ket imulam di taaw ket kasjay ti kabileg ti pamati kanya tayo. Kinunana iti IBelieve.com kunana Jesus state that if his disciple have faith as small as a mustard seed, they could command a mountain to move or a tree to be uprooted. The mustard seed was known as one of the smallest seed, illustrating that even in a tiny amount of genuine faith is incredibly potent. Kasjay kabileg kakabsat ti bukil ti mustasa. Adda nga tapay sida kanya tayo ti mustasa dito kakabsat. Napait di pastor. Oo, wala na ya. Mas kay kayat yu ti pechay kakabsat ngem yung mustasa ya. O ngamin yung mustasa mas green yung mustasa di po ba kakabsat. No kitain nyo yung bulong na ngem DJ bukil na mangiparangarang ti basit nga bukel ngem mangiparangarang ti pamati tayo nga uray basit kakabsat dakkel ti maaramid na. Dangaron ti pagsasanga nga kunan ni amak uray kano sa nga gasot ti umawat ken Apo. Ngem no kaslakapas ti puon na ampaw nalaka nga mabual ken matumba. Ngem no ti pamati tayo ket kasla sagat ti katangken na amoy ti sagat kakabsat. Oray no gasot
nga tawen nga adda iti danom kadagiti igid iti karyan saan nga dagos nga maperdida itoy. Ngamin natangkin ket oray anyaman nga sagabain tayo saan analaka a marunot kakabsat. Ngamin na iramot dayta ti bilig kumati pamati ti tunggal may sa kanya tayo. Kitahin nyo man kabsat, kita kaabay yun no kapas. Amoy kapas kabsat, di puun ti kapas. Di ba? Alisto nga mabual di jay. Nalukning ya di tingana. Ngem ti sagat. Oray no ipalok mo tay lansa nga kadakkelan narigat nga no ka. Kas jay ti katangkin na. Daytoy ket baset nga bukel ngem nabilig a pamati a mamagkaysa kadagiti mamagkaysa kada tayo ti laksid ti panakaduma tayo. Ket intay panaglakam ti nasantuan a komunyon ket isu mismo ti mangipakita ti aramid ti pamati ti naindaklan a pamati tayo kina Apo Jesus. Nga isut mangipakita ti mamagkaysa kada tayo numampay na dumaduma dagiti naggapuan tayo pamati tayo dagiti nagbeddengan tayo wenno dagiti kultura tayo pagsasao tayo ket kasta ti pamati tayo kumakakabsat. Kas kinuna ni Robert, kas kinuna ni Dr. Donald Craig, the World Communion Sunday to bring churches together in a service of community in which everyone might receive both inspiration and information above all, and to know how important the Church of Jesus Christ is and how its congregation is interconnected with one another. Ket kasjay kumakabertod ti pamati tayo kas namati. Sagat wenno kapas. May kagdua ti pagribingan tayo kas napudno a natulnog. Manipod ti binasa kanyayo tatay ti bersikulo may 7 nga bersikulo aging ganat 10 ipaganetget na kadagiti biag tayo kas maysa nga Kristiyano ti may papan iti panagtultuloy tayo nga awan kumati panagsarding. Agtultuloy tayo kuma nga agserbi ken Apo Jesus. Ngem addaan ti napakumbaba panang surot tayo kadagiti paganurutan ni Apo Jesus wenno dagiti bilin na. Tapno awan, ngem awan ti panang sapol ti panang gunguna. No duma ngamin kakabsat, ado kanya tayo nga namati, agserserbi tayo, gapo kadagiti gunguna. Natulnog tayo, gapo kadagiti gunguna. Ado dagiti aramid tayo ang mamagbalin akas adalan panagserbi ken ayat. Ket saan awagas tapno magunod tayo iti pagayatan ni Apo Dios. Wenno may kari tayo iti na isang sangayan a pamadayaw. Masapol nga agserbi tayo nga umuna. Ket saan nga namnamain tayo isu nga agserserbi tayo ket dagiti gunguna kakabsat. Kas adipen kakabsat, sumrek tayo nga agtrabaho, iti talon, ngem saan tayo nga dagos nga magungunaan. Saan ka di kakabsat? Aradwin tayo, dagiti talon tayo, mulaan tayo, abonwan tayo, apiten tayo, ngem 8 pesos to bayad na ti kada kilo. Medyo nakakaskas ang data niya kakabsat. Nang rona, dagiti taga Norte, taga Isabela, Biskaya, Cagayan, kenda dumapay, Ilocos, nga ti presyo ti Eric tatak, 8 pesos kanon. Ket kinunada di kalman, ket insarding dapay, ti gematang ti Eriken. Gapo iti, gapo ti awan ti pagbilagan, gapo dagiti napalabas nga bagyo tayo. Ket kasjay ti mapaspasamak kanya tayo no daduma.
Ngem kakabsat, tinatawan at arigagay tayo kuma, ket mabigbeg tayo, magungunaan tayo nga umuna. Ngem ti relasyon tayo ti Diyos, ket maysa a katulagan nga agserbi tayo. Isu nga awisen na tayo iti lamisaan, tapno kasta agserbi tayo kenkwana. Tati kapanunutan ngamen, dagiti iglesia, dagiti namati kanya tayo, rumbeng nga matukad, ti panakabigbig tayo, kas maysa tayo, nga namati ken agserbi kenkwana. No daduma kakabsat, adda ti panagsisinupyat, adda ti panagsasalisal, ti pamati tayo. Ngem babaen iti komunyon kakabsat. Babaen ti panagtulnog tayo, pinagkaykaysa na tayo. Pagmaymaysain na tayo, tapno maawatan tayo, nga tilikudan kadigiti na dumaduma nga doktrina, aramid, amang iturong, ti panagsisina kada tayo kakabsat. Agbalin tayo latta nga napudno ken Kristo. Ket dijay ti awis na ti tunggal may sa kanya tayo. Isut gapo na nga rod, ti intay panang bigbig, iti tinapay, ken ti kopa, ipalagip na kada tayo, ti panagserbi tayo. Ken apo babaen, ti lubong nga pagnanaidan tayo. Ket saan nga dagiti biag tayo ti mapadayawan, no di ket ni Jesus ti mapadayawan kadagiti biag tayo. Ket mangipakita nga ti panagserbi tayo, nga oray iti likudan ti kinabasit tayo kakabsat. Gapu ti pamati tayo. Dakkel ken adu ti maaramidan tayo. Nga mangted tinananay nga makita dagiti tattao. Tapno ti Diyos ti mapadayawan. Babaen kadagiti biag tayo. Ti may katlo kakabsat ti kinapakumbaba kumati panagserbi tayo. Kas may nga adalan kakabsat, makita kumati kinapakumbaba. Nga bigbigin tayo, nga awan, ti pagkurangan, ti Diyos kada tayo. Gapu ti panagtulnog tayo. Dayta kumati kabasitan, akasapulan, nga makita kanya tayo, kas maysa nga adipen. Nga isu kumati mangwaya-waya, ti tunggal maysa kanya tayo. Nga isut gapu na, nga agbalin tayo nga instrumento ti ayat. Tapno adupay ti agyaman, ken agdayaw ken apo, gapo kadigiti biag tayo. Babaen, ti panaglakam tayo, ti ipan tayo, idatatag tayo, ti lamisan, ti nasantuan a komunyon, ket isut mangpadas kada tayo. Nga isu na nga umasideg tayo, tapno maikari tayo, ket magungunaan tayo, kadagiti aramid tayo, ket maikan ti pateg, no mampayaad ti sakripisyo nga umuna, kadagiti panagserbi tayo ken Kristo, gapu ti kinapakumbaba tayo, adda ti gungunang nga mas nabilbileg nga impaay ni Kristo, gapu ti panagserbi tayo ken kuana. Isut gapu nakakabsat, makita kuma ti kinapakumbaba, kadagiti panagserbi tayo, ti uneg, ti iglesia tayo, kadagiti pamilya, komunidad, kadagiti pagtrabahuan tayo, kaya naduma-duma pa'y. Sapay la kuman, taagbalin tayo nga napakumbaba, ti imatang ni Apo. Isut gapo na nga rod kakabsat, ti intay idatatag, ti lamisaan ni Apo. Awisin na tayo, kas maysa nga Kristiyano, ket mangipalagip manen, nga datayo, ket nagkurang. Ngem babaen, ti panaglakam tayo ti komunyon, naisalakan tayo, gapo ti parabor ti Apo. Isot gapo na, nga ti likudan, iti dagiti panakkel nga biag tayo. Dagiti na dumaduma, nga pamati, kagagalad, panagsasalisal, ti tunggal may sa kanya tayo. Tintay panaglakam, mangipakita, ti panagkaykaysa tayo. Sapay la kuma, ti intay panaglakam, makita ti Espiritu, iti panangrambak tayo, ti na Kristyanuan a panagkaykaysa, dagiti anak ni Apo Jesus.
nga datayo, ket anak na tayo, adipen na tayo, ket pinagmaymaysa na tayo, nga agserbi ken kuana. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Awan ti adipen a makapagserbi iti dua nga among. Taguraen nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek iti maysa ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapaggidda na pagserbian ti Diyos ken ti sanikwa. Kakabsat, idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken datdato na pagyaman iti altar, maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babayan iti bank account ti Central United Methodist Church ana iparang kadagiti screen tayo. Sagot bayag ni, nagtaud at ukwang, intalek mo kada kami, dakam iagaywan. Amin na sagot mo, ay wani apod mo, ket no pagyaman iten mi, naragsak puso mi. Amen. Puti kinaparabor mo kaligiti biyag mi. Awatem kadiwa po, kas kaligiti biyag mi akas daton as ibibiyagmet. Kitagtultuloy mga iparukpok tinananay aparabor kaligiti anak mo na materialan man ken espirituan. Ket mausar dagitoy kaligiti aramid mission ken ministeryo ti iglesia. Dahito iti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Tultuloy tayo nga tumakder kakabsat, ket isagana tayo, dagiti biyag tayo, tintay panaglakam, tinasantuan o komunyon.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Kastamet kenka. Ti Apo adda kada kayo. Kastamet kenka. Itagayo dagiti puspuso yo. Itangad mi ida iti Apo. Itden tayo ti panagyaman iti Apo a Diyos tayo. Nakanatag nga iden tayo kenkwana iti panagyaman ken panagdayaw. Agyaman kam ken ka Ama, takas talaunay iti palagayat mo, ito'y lubong, inted mo ti anak mo ang mangisalakan. Ti Apo iti amin na biyag, imayan at ipagyan kada kami. Nangagas ka ng insurong kadagiti tao, nakipangan kadagiti managbasol, ken nagunod na agpaay ken ka, ti baro a tao, babaen ti danum ken espiritu. Nakita mi iti dayag na, no pay kasta, napakumbaba, gapu iti panagtulnog iti pagayatam, siyayat nga imawat ti patay, iti krus. Babaen iti papatay na, winayaan na kam iti panakabalin ni patay. Babaen ti panagungar na, itden na kada kami ti biyag nga agnanayon. Santo, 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 Diyos ang nabileg, langit ken dagat apnut, gloriam sadyay kangatuan, nagasat ti umay gapuken Apo. Hosana jay kangatuan. Idirabii panangtid na ti bagina nga impay na kada tayo, nangala ti tinapay. Nagyaman, idi nakapagyaman, pinisi na ti tinapay, at intid na kadagiti adalan na. Alain nyo, kaninyo daytoy ti bagik anapisi para kada kayo. Idi kalpasan ti panangrabii inala na ti kopa. Nagyaman manen ket ama ipaay kada kayo. Inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Inumin nyo da kayo. Daytoy da kay amin. Daytoy ti kopa ti tulag. Iti dara anay bukbok amay paay kada kayo. Ken kadagiti adu, agpaay iti pannakapakawan, dagiti basbasol. No kanen tayo, daytoy atinapay, ken inumin tayo, daytoy akopa, mapabaro ti kapadasan tayo, ti kaada ni Kristo kada tayo, ti iyumay na ti maudi a panagbalegi. Agkararag tayo, iti isa sa amin, tinalasan mo, Diyos, saan kami nakalit, iti bukod mi a kinalinteg, no di ket iti di mabubus nga ayat mo. Umay ka magsipot ang mumi at ilangit pamuspusan tapno at biyag kami, ket masarakan iti mataginayon ang panagpalit mo. Isu ti panagpalit mi ken ka. Sapay kumat iti panaglakami, daytoy sa sakramento, makatulong iti naibag apan nakamumi ken ka. Mangipalagip kada kami iti panagbiag nga daan iti naurnos sa panakaawat iti pudno a kinatao mi. Itinagan iti mangisalakan. Amen. sa dilangit, Pagariang umay, pagayakang magturay, tuy daga, kasbitas sa dilangit. Karaunan na
awan mi, ket dinakam iti suliso, ket sinakam iti dakes, kakukwam ti pagarian, panakabalin, ken gloria nga nanayon. Amen. Kabsat ken Kristo, mabalin tayo ti agtugaw, maawis kayo, umay dito isang wanan, ken aglakam, tin nasantuan, a komunyon, ket punwen tayo, dagiti pagparintumingan. Sige, kakabsat, maawis kayo. Dagiti ada kadagiti sango, da kayo ti umuna nga umay ti pagparintumingan. Maawis kayo amin kakabsat. At sangsang kamaysa tayo nga dumatag ken Kristo nga adaan si papakumbaba nga umawat ti nasantuan a panaglakam ti komunyon. As paset ti panangiselebrar tayo ti World Communion Sunday. Kabsat ken Kristo, ti panaglakam tayo, tinasantuan a komunyon, mangiparangarang titunggal may sa kanya tayo. Tintay panangiselebrar iti World Communion Sunday. Na dumaduma man, dagiti kagagalad tayo, dagiti naggapuan tayo nga lugar. Sasao tayo, na dumaduma man, dagiti papatsyen tayo, dad tayo, ngem agyaman tayo, ta pinagkaykaysa tayo ni Kristo, babaen ti sakripisyo, nga impay na, iti bagi, ken ti dara na. Tunggal maysa kanya tayo, tano mamagkaisa tayo. Isot gapuna, nga intay ti panaglakam, kakabsat. Agbalin tayo kumamet, kas maysa, nga gimong nga may maysa ti pamati. Ket awatin tayo, daytoy naawis ni Apo Jesus, ket intay irurwar, agbalin tayo kumamat, nga instrumento ni Apo ang mamagkaisa. Awatin tayo, dagitoy nga simbolo, ti bagi, ken ti dara ni Kristo, ket kumwar tayo, nga ti ayat, ipamati, ken ti bendisyon ni Apo, ti ipaay na. Amen. Amen. Brothers and sisters in Christ, let us continue in the spirit of prayer and meditation as you prepare yourselves to receive the Holy Sacrament. Today we celebrate the World Communion Sunday. In our Book of Discipline, it says that regardless of race, culture, sexual orientation, we are one in the body of Christ. We have one faith, one hope, one communion in the Spirit of Jesus Christ who died on the cross to save us all. And so this is a wonderful opportunity, my beloved in Christ, that as we commune and reflect on the body and blood of Christ, you are welcome, we are welcome in this table. And so, always remember that Christ loves you, dearly loves you, and He gives you His spirit of joy, of love, and of understanding. As you eat the bread and drink the cup of wine,
remember that Jesus loves you and His Spirit is within you. Arise, Jesus loves you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen. We are invited in the table of the Lord. Once more, let's reflect on passage found in Luke chapter 18, verse 13, and it says, "The publican, standing afar off, would not lift up so much of his eyes into heaven, smote upon his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner." This morning, beloved in Christ, we are all sinners before God. And we admit that we have failed the Lord over and over, but still His unending love and unparalleled forgiveness is given before us. As you partake the bread and the wine, let us be reminded that once we were like the publican, who can't even look up because we admit and we confess that we have sinned against the Lord. But thank be to God, because of His forgiveness, we are now free to come before Him. May the blessing of God, Father, Son, and Holy Spirit be with you, and may His peace remain upon you. Amen and amen. Tayo po ay lumapit sa dulang ng Panginoon ng may kababaan at pagsisisi sa ating mga kasalanan. Habang tinatanggap po natin ang tinapay at ang katas ng ubas na sumasagisag sa katawan at dugo ng ating Panginoon, alalahanin natin na kaisa tayo sa sangkakristyanuhan na nagdiriwang ng natatanging linggong ito. Kaisa tayo ni Kristo, kaisa ng mga mananampalataya sa iba't ibang bahagi ng mundo. Titiwala sa biyaya ng kanyang pagliligtas sa atin. Kung paano nakita natin ang ginawang sakripisyo ng Panginoon upang maipagkaloob sa atin ang panibagong buhay. Ang kapangyarihan ng pagkabuhay na muli. Pinapaalala sa atin na anuman ang pinagdaraanan natin, gaano man ito kadilim, gaano man ito kabigat, ang pagtatagumpay pa rin ang maghahari sa bandang huli. Sapagkat ang Diyos na nagkaloob sa atin ng mga biyayang yan, ang Diyos ding iyon ang nanangako sa atin na kailanman hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Kaya tanggapin niyo, mga kapatid, ang mga elemento sa dulang ng ating Panginoon at humayo kayo. Dala-dala ang kapangyarihan ng pangako ng ating Panginoon at ang Kaniyang patuloy na pagsama sa atin sa ating pang-araw-araw na buhay. Amen. Sabay na, sir. Sabay na po.
Dito iti maudi nga panangidasar tayo, ket maawis kayo amin kakabsat, nga aglakam iti nasantuan nga komunyon. Kakabsat ken Kristo, as ti mensahe, iti World Communion Sunday. Dito iti panawen, ti intay, panagdawat met, ti pamakawan ni Kristo, karigiti bibiyag tayo. Dagiti kanito, nga nagbalin tayo, nga datayo ti rason, iti panagsinasina. Kadagiti panawen, nga nagbalin tayo, kas rason, iti panakaupay, dagiti dadduma. Ngayon magyaman tayo iti daytoy nga kanito. Inusar ni Apo Jesus tinasantuan na komunyon. Tapno pag may maysain na tayo. May maysa nga pamati, maysa nga panagserbi, ken maysa nga parabor, ken maysa nga Dios nga isut pagserbian tayo. Ket inti kay panangawat iti daytoy nga komunyon, ti agtultuloy nga bendisyon, ayat ken parabor ni Apo ti ipaay na. Amen. Amen. Dear fellow servant in the vineyard of the Lord, indeed it is an honor and privilege for you to be an instrument to serve the sacrament of the Holy Communion together with your pastor. Always remember what Jesus said, be holy as your Father in heaven is holy. Because this is a very sacred, only a ritual, but a truth that Jesus died for you and for me so that we may be able to save us from our sins. You may now go and remember that Jesus is with you. Amen and amen. Kidawek man ti panagtakder tayo amin kapsat. Sangsang kamaysa tayo ti kararag. O Diyos, ited mi ti panagyaman, taadda ka kadakam, iti tiyempo ti komunyon. Na ikat ti anyaman na panaglalasin, na irugi iti baro a panagkakadwa. Itdem kadakam iti panakilangin-langin ken Kristo. Isu nga imay tapno agserbi kadigiti tattao. Itdem ti grasya ken panakabales ti agpaay kadigiti amin a tiyempo. Itdem ti ragsak ti panakabaling nga anak mo. Ken panagtulnog ti pagayatam. Itinagan ni Kristo. Amen. Amen. O Jesus, kuwing karik, Agserbi ken ka, apu ken manubot ko, di nakadbaybayan, Diyak kabuteng tigubat, no adda kakanya, Diyak tumet mayaw awan, sikat mangidalan. O iparik ng kadi, ikaadam kanya, nusulisugod mo may dago
maawis kayo kakabsat sa sino man nagiti adati dawat na, kidaw na, adati pagyamanan na kinapo, maawis kayo, tapno kastakit may kararagan. Agkararag tayo asang sang kamaysa. Amami nga da sa dilangit, agyahamang kami iti daytoy kang kanito. Ngayon paay mo o apo. Tapno, sang kamaysa kami nga agdayaw kinagyaman. Panang bigbig mi ti kina Diyos mo kadigiti bibiyag mi. Nga tilikodan kadigiti adu nga aramid, banbannog, ken kastamet kadigiti parikot ti biyago apo. Agyamang kami ti kanito. Tapno dumatag kami ket dumawat tapno naynayunampay pabilgem dagiti pamati mi o apo. Wen apo agyamang kami kadigiti kakabsat mi nga nakadanon kadigiti panagkasangay da. Anibersaryo dagiti kasarda. Tultuloy mo kadi nga ripeten iso da o apo. Ti addaan panagayat parabor kadigiti bibiyag da o apo. Kastamet kadigiti adda kadigiti masaksakit na o apo. Dagiti adda iti pagagasan o apo. Nga partes dagiti pampamilyami o apo. Wen apo kidawim mi kadi nga sika ti makikaadda kanyada. Usarem dagiti mangagas, usarem ti pagagasan, dagiti agas, tapno kasta maipaay itinawadwad nga pannakalaeng kadigiti napisikalan nga biyagda. Tapno maaramid da, dagiti inkumit mo nga aramid trabaho saan laing nga kadigiti pamilyada. Ngem nang nangruna ken ka babaen ti iglesia mo apo. Wen apo agyamang kami iti impaay mo manen nga bendisyon kadigiti bibiyag mi na materialan ken espirituhan. Ket dagiti kiddaw dagiti anak mo no adaman dagiti agkurkurang o apo ipaay mo kaditi kinawadwad o apo ti bendisyon. Iparukpok mo ti nananay nga bendisyon kadigiti biyagda. Tapno makita dati nagpayduma nga addaan panagyaman pamati ken kao apo. Nga sika ti Dios nga pinati mi nga mumi nga di nakambaybayan kadagiti paset ti biag mi numampay adda dagiti problema o apo nga kapadasan mi. Ammom dagiti kasasaad ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Ammom dagiti kiddaw da, ammom dagiti araraw da o apo. Ket sangsang kamaysa kami o apo nga idatag ken ka. Ket mangnamnama kami babaen kadigiti pamati ti anak mo. Ngayon paaymon ti sungbat o apo. Kastamet kadigiti trabaho da, dagiti mangisagsagana kadigiti trabaho da nga apan ti balasyo tao bendisyon mo apo. Dagiti OFWs mi o apo bendisyon met sa dino man tayan da kadigiti na duma-duma nga parti lubong. Gyamang kami met kadigiti kakabsat mi nga nakadwami iti daytoy nga kanito. Ket ti panagsubli da man yen kadigiti na duma-duma nga ilili, syudad, probinsya si kakaditi mang salwad ti panagbiyahe da. Kastamet kadigiti paset ti pamilyami nga naapektuhan iti bagyo o apo. Bendisyon am isuda o apo. Di mo baybayan isuda kastamet kadigiti kakabsat mi nga naapektuhan ti ginginid o apo. Tulungam isuda patibkerem nagiti pamati da. O apo. Amom nagiti dawat ket mangnamnama kami ket amumi nga naawat min ket impaaymon o apo ket agyaman kami unay gapo ti ayat mo. Pakawanen na kami kadigiti amin nga nagkurangan mi. Kastamet ti pamakawam mi kadigiti nagbasol kada kami. Dagito iti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. O Jesus in kari kadagiti kukwam anu
sa dinutyan mo, jay metadadam. Siya Jesus inkarik met asikat surute, inggan at panungpalan, binak magsinaan. Amen. Iya makenanakuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen na ipangruna, di langit ken pidaga. Amen. Kakabsat ken Kristo, agnayad kuma, akanayon ni Kristo kadagiti puso tayo. Babaen ti pamati tayo ken kuana. Mapadasan nyo ti panagayat na kada kayo tapno awan pagkurangan nyo, ket mapno kayo ti nadyosan nga ayat. Madaydayaw kuma ti Diyos a makaaramid a nasursurok, ngem dawaten wenno panunuten babaen ti pannakabalin nga agtrab-trabaho kada tayo. Babaen ti maymaysa nga ayat, pamati ken panagserbi. Maipahay kuma ken kuana ti dayaw ti iglesia, ti dayaw ni Kristo Jesus, iti amin nga tiyempo ken ti agnanayon nga awan inggana, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Amen.